Dawqcar car nae sarghaq dae khanqca saq. Garnyae nyaer nae aqkaq pur daer tsawq mawr ma. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjawr-eu, sarghaq dae khanqja mir dawrbawq tsawq-eu aryamq par keuvlar mirnya. Ngar naq saqniq le. Khmqpiq jalaer bawqle-awr, jawrlav uqyaer banqjaq shaeler-euq taf nar-aq, ardeuv aqkaq aqpoeq 12 poeq lafkhoer-euq tiqpoeq tsaq-eu khmqshuif aqpoeq dawq keuvlar nga iq nyir-eu. Daqo dzer ardeuv maqnar tiqgmr-aer, meuqkhaq shaev muiqkhur tsanq-anr kawrpyeuf shir tsaf bae ler nae khmqshuif aqpoeq lormuiq-ir mar laq. Tsuqnmr khof smqlar smr yaq-anr jawrlaf dovle-awr, bawrtsanq sanqlanq paf shuif tsaeq lar. Sanqtaw yaer jaq yaer saf sawr sawr-aer jav ngae, meuqkhaq shaev muiqkhur tsanq-anr kawrpyeuf shir tsaf pur nar-aq, tiqkhof tiqjawr-euq khmqshuif aqpoeq lordaeq ni lawrmawf-aq nga. Aernae kawrpyeuf shir tsaf pur bae, ardeuv aqkaq maernmr nar-aq, baryaq pur shuif laer kur nga. Aer iqnan nar ngamaf-euq baryaq guqdaf-eu pu khmqshuif ter laer iqnan dzaq baebae de. Iqnan khof oer jir nae khmqshuif dovler nar aqpoeq lawr danqbae-eu poeq ma de, poeq nar de. Heu poeq nar aqkaqzaq nar khmqshuif laer kur-a khmqshuif. Aqduimaf nar khmqshuif laer kur khmqshuif-a de. Khmqshuif aqpoeq-anr ler nar ya uv pi hawqtanq ter, cargawv tsawq, dzoeqyan yan laer janr le ngamaf nar nyiq cur pov lar de. Khmqshuif aqpoeq lawr-eu nar nanrmuiq ya tser, dzoeqlan ya lan, lawrkanq ya lar shuif, uirshawr ya khawf, hawqtanq ya te, ya uv ya shaf nga. Baryaq pur shuif pur nar-aq, muiqkhur tsanq-anr nae dovkhaeq paw shiqkov ler kaq mijav. 70 khof tsanq-anr lavtaf mawr shoer kuq-anr nae pyawr ka lef-euq nga. Purzaq-euq zarkhaeq nar lawrbawq, daecae, pawqcoer of laf bae ghoe. Puqlanq tsawrzawq ghoe 16 zawq, tsawrhaq 400 taf shiq ghaq jawr-eu aqkaq pur daer tiq pur tsaq. Nymq lawrbawq poeqlar nae, purzaq tiq ghaq tiq khof-euq zarkhaeq nar-aq 50,000 byan lar-awr, yawdaef daefkhaeq nar-aq mqpov mirpar lar-euq lof-aer muiqdov lar-aq nga. Teungae nan, baryaq pur shuif pur-euq aqkaq maernmr nar-aq khmqmuiq paer jaq dmr taq-awr, tanqdiq boeloe uini cargawq ca garnyae nyae nyae-aer, hawqjawq jawq dzaqmov dawrmof laer caer gha saef taq nga. Teugar hawr nae, tanr nae sheuqmaeq sheuqkhaer-euq lafov, khanqtaw aqkaq pur daer-euq yawdaef daefkhaeq nar-aq tiqnan taf-aer tiqnan muiqdzaeq lar-euq laer siqlar nga. Baryaq pur shuif-anr jaq keuv nar-aq, baryaq pur-euq lawrbawq-anr maqja keuv-aer maqghae nya. Baryaq-euq lawrbawq nar-aq bawq oer jav myav, arpaf yawhuiq yawmae, dawr ngae yawsaw saw, yawcoer coer, yawhaq yawpae teunav maqsiq. Khaqdawr-anr ghaer-euq lof-aer ghaqdoe danlar paq-aer jav. Teumirnae, baryaq pur shuif pur-euq lawrbawq nar-aq, baqya lawrbawq laer dawqpaq kur nga jeq. Teungae nan, baryaq pur shuif pur-euq aqkaq maernmr nar-aq, gawqjawq baedaef-eu lawrbawq nuibi yar bae par can hawler-aq nga. Nymr bo sarkhav daer khanq jav mir danrbawq tsawq-eu aryamq heugar keuv-eu nar jir-a ngae iqnyir-or. Maqtsawq mawf-eu tiq ghaq taq jawr de, maqcar mawf-eu tiq ghaq taq geuf de, aqduimaf kakhof par puq dzoer mar laq.